Assam Assembly ke Congress government vangpo, Council ta iklo jon jon ni angbong pen Congress government, alliance government vangpo, lalo pulote nangtum anta nelitum along vang. Lasi neli bor-i nangpo lapu ili klem. Paphere, ili thang paphere. Ili ke mesen ta kam klemji apotsi, mesen ta neli ke nangta thanpo. Lahenlo don marli atum, ilitum ke pini. Lapen Mondol Congress President Bidya Sing Terang Akarai. Lapen ke nangtum nangchetongdun, itum nangchetongdun, APHLC keklembang alangli Rajesh Rongphar Akarai, lapen ke Khorsing Bey Akarai. Lapen dak nangtum, dak Karbi Timung Arong, APCC along pen kachetong dolang ala pini Junali Boro Baideo, lapen ke nangtum aphan ini. Naik aphan nangtum ke kapan jok, ini. Lasi don marli atum, pini chinilo ilitum Chepaklok Karbi Anglong. Maka BJP along mungkin kepak lo. Koi kechoklo, tarikan ke kechoklo, lasi don election kedo thulo. Ilitum theklong ateng lapulo, BJP atum ke rat aphan kachongthuilo. Methang alongri, methang akhei pakechinghon pu akhei atum pusi pu, longri, longle kejorlo, nangtum arjulong thai po. Ambani bigha kali, 18,000 bigha, 13,000 bigha alongri si kejor. Lasi latum hi chipu ke itum ke khei kechinghon atum lo tangho, itum ke longle kechinghon atum lo tangho. Jo sonsi latum ke kechinghon. Piti porhao, piti porhao, piti ta dola mari di. Kopilo platform atum ba atum klem pi. Road si pilok lok hai. Orunodoi. Aka poisa tekong, tangma poisa tanglo suri sira, padura pok ya. Di, lasi lasi kether ther. La ko meeting lo pulote, amni dun bang pada tidu bojo. Lasi kether papilo, meeting dun te, matang te nangtum aphan, ala, Orunodoi than kepji, job card than kepji, nang sonsi kether ther. Amni kave ong. Non neli bata theklonglo committee. Adon tin nangtang bang thopli damsi hala, lata flex som dam dong dong. Dak ke Congress som dong ni president lo. Asal mati. Lasi neli puye la pune. Jong hele nangtum dam kedala hele nangtum a flex som dam tan sita. Aphut longji puye lapu. Aning ke lang longle ke mati. Di jor jobosti meeting dun pusita itum theklong lo, nangtum la youth atum theklongpo. YouTube along ta. Kejono pathe mat itum aphan tu lake. Nang kente maklo phun pipo Congress. Ite pisi nang nangjondunlo. Poisa aphan nangjondun. Jokol ke long ke. Parok hok. Poisa aphan si kedunlo, chevek longlo, lo vote pipi tok. Asong saja lo mati. Non hala jo, pine nomination ke PR ni sita solo kete. Nangtum theklong thai po. Ide lo chevanglo kali hum chik pilo di, amai ke hala leader abang ke poisa dolo. Baru sisi. Amat boleh. Cholo po, baru sila po. Bana pilan re, ko jolo silan to, baru sila lo. Baru sisi si piling ri. Lo to ke lagi. Ke bhong sai si. Tamne, poisa tipisi ponchok. Nelitum kedun make methang apocket si dula anda cholongle ta dodun relo. Itum make ningkang apilo, BJP asorkar padam nangpo. Lalo mati. Halatum dun atum ta, ani alo ke BJP kali dia tu. Si poisa hang kun rong le. Lasi jong hele pon pusita, jong hele poisa le pi pusita. Ani aklong BJP kanghon kedun kalilo. Di, ningkan kong kong isung ong. Non latum la, Orunodoi ji atum pipi, lasi itum Karbi aphan kepasunglo, Karbi Anglong arat aphan kepasunglo. Solo atum jasemet-et. Akaprek along, hai income longlelo. Lasi la sabe kacholang ding jitulo. Meeting dolo pulo tangte, hang separang than pet pu. Ke than pet pusi atum ke kethan than mati. Non ta sonsi karjulong ano tum ta ho. Jongsi laso flex na, taxi karte pure, ladak flex na kethan. Di, laso pene Orunodoi nangthan pet pu ta ho. Lasi nangtum pine nangtum than nangpo. Latum Orunodoi kethanji ajakong ta avelo. Lapen ke hala mo pen, kopine, job card nangchengji ajakong ta avelo. Athe ave kopilo, Karbi Anglong ta kehailo, Congress si, athe itum ke alliance si kedo. Kita state along ke Congress lo. Hadak Congress lo pote chiklo jonni bak ke sok council kanghap pu.